فأراد للعبد أن يسلك الطريق المنيف ويسلك به المنهج الشريف ليزداد في محبوبية الرب الرؤوف سبحانه وتعالى، ويبعده عن كل ملك خسيس لأجل أن يجتنب حزب الشيطان النحيس. فإن نظر العبد الضعيف إلى ما هو مراده من الرب الرؤوف ترقى سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى خلق الخير وخلق له أهل، وخلق الشر وخلق له أهل. فقال تعالى: وهديناه النجدين، طريق الخير وطريق الشر، واختر لنفسك أي الطريقين تريد أنت. تريد أن تسلك طريق أعلى المسالك وترقى إلى أعلى الممالك، أو تريد أن تسلك طريق المهالك لتكون ساكنا في دار مالك. الله يسلك بنا خير المسالك وينجينا من جميع المهالك ويرقينا إلى أعلى درجات في هذه الدنيا، وفي دار الآخرة يرقينا إلى أعلى الممالك بجاه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Di antara kedermawanan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya, Allah ketika menghitopi ketika berbicara kepada hambanya, Allah menggunakan khitab yang sangat lemah lembut. Tujuannya biar hamba itu mau mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan agar dia tidak melihat kelemahannya, tapi melihat bagaimana kedermawanan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini akan memancing seorang hamba itu untuk berusaha mendekat kepada Allah dengan melihat luasnya rahmat Allah, kedermawanan Allah, bukan melihat kepada kelemahan-kelemahan yang ia miliki. Ini salah satu bentuk rahmat Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar. Allah menciptakan segalanya, kebaikan, keburukan, semua yang menciptakan adalah Allah, dan manusia diberi petunjuk, ini yang baik, ini yang salah, yang jelek. Sebagaimana dalam Al-Qur'an Allah berfirman, wa hadainahun najdain. Aku tunjukkan kepada manusia dua jalan, jalan kebaikan dan jalan keburukan. Terserah kita mau milih yang mana, mau milih kebaikan atau milih kejelekan, tapi semua pasti ada akibatnya. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah selalu membantu kita untuk berada di jalan yang benar, diselamatkan dari hal-hal yang berbahaya, keburukan, dan semoga kelak kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang indah di surganya dengan barokah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقال الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي، وهذا تمام شرح الحديث المتقدم، الحديث الثاني والأربعون من الحديث الأربعين النووية. فقال في هذا الحديث: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك، أي أن توبتك واستغفارك ورجوعك إلي يمحو الله عنك سيئاتك الماضية، فلا تيأس من رحمتي. فإن اليأس من رحمة الله والعياذ بالله هو قنوط، والقنوط من رحمة الله إنما يقع فيه القوم الخاسرون، نسأل الله العافية والسلامة. فلا ييأس العبد من رحمة الله، فالتوبة تجب ما قبلها.
فكن من التائبين الراجعين إلى الله، فإن وظيفة الشيطان الرجيم هو تيئيس العباد من رحمة العباد، ووظيفة العلماء العاملين الصادقين هو نشر رحمة رب العباد وسعة مغفرته ليرجع العباد لرب العباد بتوبة صادقة لله سبحانه وتعالى. فإن الشيطان الإنسان عدو، وقد طرده الله من رحمته وزادت عداوته لابن آدم، فقال للمولى سبحانه وتعالى عندما فضل ابن آدم عليه فقال لأغوينهم ما دامت أرواحهم في أجسادهم. الخسيس يخاطب المولى الجليل سبحانه وتعالى، فقال المولى الجليل سبحانه وتعالى ولأغفرن لهم ما استغفروني، ما دام رجع إلي. فلهذا يقول إبليس الخسيس قامص ما ظهري، قاصم ظهري أي كسر ظهري ابن آدم، ووسوس له في أعمال المعاصي والمخالفات، ثم تحصل له في وقت من الأوقات لائحة فيرجع ويستغفر رب البريات فيقول عبدي غفرت لك، فيذهب عمل إبليس الخسيس. فلهذا ينبغي أن يبادر بالتوبة، لا يؤجلها إلى الغد، بادر توبة وأنت في طهارة وأنت في نجاسة وأنت قاعد وأنت مضطجع، بادر بالتوبة، لا تيأس من رحمة العزيز الغفار سبحانه وتعالى. لكن هذا كله إنما هو في ذنب بينك وبين العزيز الغفار سبحانه وتعالى. أما ذنوب بينك وبين العباد ما يكفرها استغفار ولا ندم، لا بد من رد للمظالم، فإن حقوق العباد مبنية على المشاحة، وحقوق رب العباد مبنية على المسامحة. هذا فيما بينك وبين الله. أما بينك وبين الناس فلا بد من طلب العفو والحل والمسامحة ورد الحق إلى صاحبه من مال أو غير مال. فالله يوفقنا وإياكم لتوبة نصوحة يزكينا بها جسما وقلبا وقالبا وروحا. Kajian kita hari ini adalah melanjutkan syarah hadis ke-42, hadis terakhir dari kitab Arba'in Nawawi. Kemarin sudah ada 2 pertemuan kita bahas hadis ini, sekarang menyempurnakan syarah dari hadis ini, hadis Qudsi yang diriwayatkan dari Sayyidina Anas dari Rasulullah SAW bahwa Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ibna Adam, wahai manusia, anak cucu Nabi Adam, innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali." Sesungguhnya selama engkau mau berdoa kepadaku dan berharap kepadaku, maka aku pasti akan mengampunimu. Seberapapun dosamu, aku tidak akan peduli. Ya ibna Adam, wahai manusia, anak cucu Nabi Adam, lau balaghat dunubuka ananas sama' thumma astaghfartani ghafartu lak. Jika dosa-dosamu mencapai permukaan langit, memenuhi seisi dunia ini, kemudian kau beristighfar kepadaku, maka pasti aku akan mengampunimu. Ini kemarin sudah dibahas panjang lebar oleh beliau, kemudian beliau mengingatkan kembali kepada kita semuanya agar supaya jangan pernah putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak ada orang yang putus asa dari rahmat Allah kecuali orang-orang yang rugi. Nas'alullah as-salamah. Seberapapun dosa kita, jangan pernah putus asa dari rahmat Allah, karena at-taubat tajubu ma qablaha. Taubat itu bisa menghilangkan semua dosa-dosa yang ada sebelumnya dan memunculkan perasaan putus asa dari rahmat Allah dalam hati. Ini adalah misi utama setan. Adapun tugas para ulama al-amilin ar-rabbaniyin, tugas-tugas beliau adalah menanamkan harapan kepada setiap hamba Allah agar supaya mau kembali kepada Allah, menjelaskan kepada mereka tentang luasnya rahmat Allah agar mereka mau bertobat. Setan sebagaimana sudah maklum, dia adalah musuh besar manusia
yang diusir, yang dijauhkan oleh Allah dari rahmatnya. Dan setelah dijauhkan dari rahmat, dia bertambah permusuhannya kepada manusia. Dan setan bersumpah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, la'ughwiyannahum. Sungguh betul-betul aku bersumpah betul-betul akan menyesatkan mereka manusia selama nyawa mereka masih ada. Akan tetapi apa jawaban Allah agar supaya kita tidak putus asa? Allah mengatakan, selama mereka mau meminta ampunan kepadaku, pasti akan aku ampuni. Nah, dan tobatnya seorang hamba, inilah hal yang paling berat bagi setan. Setan pernah berkata, manusia ini menghancurkan tulang punggungku, mematahkan tulang punggungku. Aku sudah susah payah menyesatkan dia, ngajak dia untuk melakukan kejelekan, tapi kemudian dia menyesal, kembali kepada Allah, bertobat kepada Allah, akhirnya diampuni oleh Allah. Sia-sia usahaku selama ini untuk membuat dia terjerumus ke dalam maksiat. Karena itu kata beliau, ketika kita melakukan kesalahan, segera bertobat, jangan nunggu besok. Apapun kondisi kita, kalau kita melakukan maksiat, langsung tobat. Wah, baik kita dalam keadaan suci atau dalam keadaan najis, dalam keadaan duduk, berdiri, dalam kondisi apapun, jangan pernah menunda tobat sampai besok. Begitu terjerumus ke dalam maksiat, segera bertobat. Nah, ketika kita bertobat, maka semua dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan istighfar dan penyesalan dan beberapa syarat yang kemarin telah dijelaskan panjang lebar. Cuma kata beliau mengingatkan lagi bahwa ini adalah untuk hakullah, artinya kesalahan yang murni berkaitan dengan hak Allah. Nah, ini akan lebih mudah, relatif lebih mudah untuk diampuni. Nah, adapun kesalahan-kesalahan yang berkaitan dengan hak-hak hamba Allah, sesama manusia, nah, ini tidak cukup istighfar, tidak cukup penyesalan, tapi harus ada raddul madzalim. Kalau kita pernah merampas harta orang lain, ya kembalikan atau minta halalnya. Atau kita pernah menyakiti perasaannya, minta halalnya, minta maaf. Karena hak hamba ini berat. Tidak seperti hak Allah yang lebih ringan kalau dibanding dengan hak hambanya. Karena itu, kata beliau, semoga Allah senantiasa memberikan taufik kepada kita untuk bertobat dengan tobat yang sebenar-benarnya, yang serius. Dan dengannya kita akan menjadi orang beruntung di dunia sampai di akhirat. نعم. ومن حقوق العباد ما تساهل فيه كثير من العباد في هذا الزمان وهي الغيبة. ذكرك أخاك المسلم بما يكره وإن كنت صادقا في نفسه أو في زوجته أو في ماله أو في عياله، هذا من الغيبة، نسأل الله العافية والسلامة. فإثمها عظيم. والله سبحانه وتعالى يقول أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه، عبر بالأخوة للترحم. ميتا، هل تحب إذا مات أخوك أن تقطعه وتعمل منه ساته؟ إذا لا تحب ذلك أنت، إذن لا تحب أن تغتابه كذلك. ما دمت تكره ذلك فلا شك أنك. فشبه الله سبحانه وتعالى الغيبة بأكل لحم الميت والعياذ بالله. أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه كما تكرهون ذلك، فكرهوا غيبة إخوانكم، غيبة إخوانكم. لكن صارت اليوم الغيبة في هذا الزمان متنزه النسوان، لا تطيب المجالس النسوان إلا بالغيبة. وغذاء الفسقة، لكنها مزابل الأتقياء. التقي مثل القمامة وإنه ما يقربها، إذا جلس إلا في ذكر النبي وخلفاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قيل لبعض الصالحين من أين جئت وقد كان يزور المقبرة؟ قال من جئت من عند قوم إذا غبت عنهم لا يغتابوني. وإذا أراد إنسان
أن يسلم من غيبة قوم إذا خرج عنهم فيأتي بالبسملة والحمدلة والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل خروجه، فإنه يسلم من غيبتهم إن شاء الله. فعلى كل حال إذا اغتبت إنسانا لابد وبلغته غيبتك أنك تكلمت عليه كذا كذا كذا، واجب عليك تطلب العفو والمسامحة وتقول قلت عليك كذا كذا بالتفصيل عند الشافعية، خلافا للمالكية والحنفية ولو بغير تفصيل. لكن إذا لم تبلغه يكفي الندم والاستغفار، حتى وإذا بلغته فيما بعد ذلك لا يضر، استغفر له، استغفر. فما ورد ذلك قال من اغتاب أخاه فليستغفر له فإن ذلك كفارة له. استغفر له الإخوان، إذا اغتبت أحد منهم استغفر له. إذا ما بلغتهم الغيبة ما تروح تقول شوف أن أنا البارح جيت عندك كذا كذا، لا، ما بلغته الغيبة، إذا ما بيشتق. لكن إذا بلغته بيشتق، تروح تطلب العفو والمسامحة، العفو سامحنا أمس تكلمت عليك قلت كذا كذا بالتفصيل عند الشافعية، خلاف المالكية والحنفية يكفي بالإجمال. هكذا. كما عندنا ما يكفي العفو مع المجهول، أنا عندي دين لك سامحنا، يكفي. ما يكفي هذا، لابد. يمكن لو كان 100 روبية بسامحك، لو كان $100 ما بسامحك. شوف عندي دين لك قدره كذا كذا كذا، سامحنا فيه، سامحته خلاص. أما سامحنا قال سامح. حتى في باب الطلاق قال من قال عليه دين لزوجته، قال لزوجتي إن سامحتيني في الدين الذي لك علي فأنت طالق، فقالت سامحتك وهي لا تدري بقدر الدين، لا يقع شيء في الطلاق. ليه؟ لأنه إبراء بالمجهول، إبراء بالمجهول لا يصح، خلافا للمالكية والحنفية. إذا ما بلغته فلا عاد تقوله، كما قال سيدنا عبد الله بن المبارك إذا تؤذي أخاك مرتين ما بلغت بتقوله مشان يتأذى مرتين، كذا أذيته أولا الحين بتأذيه ثانيا، خلاص ما بلغته تروح أنت تبلغه. لكن إذا بلغته روح اقصده، لأنه بيغضب عليك، واطلب العفو والمسامحة منه. إذا تعذر ذلك فاجتهد في الاستغفار له، كما هو شأن التائبين الذين يطلبون العفو من المولى الكريم سبحانه وتعالى. والله يوفقنا وإياكم لأداء الحقوق لأصحابها، ويوفقنا وإياكم للندم والرجوع للعزيز الغفار سبحانه وتعالى. Termasuk hak sesama manusia yang banyak diremehkan khususnya di zaman ini adalah ghibah, menggunjing atau ngerasani orang lain, membicarakan tentang orang lain yang dia tidak suka. Jadi membicarakan sesuatu yang berkaitan dengan orang lain yang orang itu tidak suka untuk kita bicarakan, baik berkaitan dengan dirinya, istrinya, keluarganya, atau hartanya. Apapun yang berkaitan dengan seseorang, kalau kita bicarakan dia nggak suka, kemudian kita membicarakannya, ini semuanya masuk kategori ghibah yang dosanya besar walaupun benar. Sebagian orang kalau ditegur jangan ngerasani, enggak ini kenyataan, meskipun kenyataan itu namanya ngerasani. Ini dosanya besar yang banyak diremehkan oleh kebanyakan orang di zaman ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Apakah kalian senang untuk, tentu kalian tidak senang, untuk memakan daging saudaranya sendiri ketika sudah mati. Tentu kalian tidak senang melakukan hal ini. Kalau kita punya saudara sesama muslim meninggal, apa kita senang untuk memotong-motong dagingnya kemudian dibuat sate? Tentu nggak senang. Begitu juga riba. Riba itu ibaratnya sama seperti makan daging saudara kita setelah mati. Tentu kita tidak bakalan senang. Karena itu perlu hati-hati. Di hari ini riba ini menjadi hiburan para wanita kalau udah kumpul. Perempuan-perempuan itu kalau kumpul nggak enak kalau nggak ngerasani. Jadi kayak ada yang kurang gitu.
Itu kayak ada yang kurang. Begitu juga orang-orang fasik menjadi hidangan mereka. Kalau kumpul hidangannya ghibah. Jadi sate dari daging saudaranya sendiri. Tapi bagi orang-orang yang bertakwa ini ibarat sampah yang mereka sangat jijik untuk melakukannya. Orang-orang yang takwa kalau udah kumpul yang dibicarakan adalah hal-hal yang berkaitan tentang Rasulullah SAW atau pewaris-pewaris Rasulullah SAW. Ada sebagian orang soleh pernah ditanya, Anda dari mana? Datang dari mana? Beliau menjawab, iya, saya datang dari kaum yang ketika saya pergi meninggalkan mereka, mereka tidak pernah ngerasani saya, menggunjing saya. Dari mana? Dari kuburan. Orang kuburan seperti itu. Jadi kalau kita datang ke mereka, pulang nggak akan dirasani. Beda kalau kita kumpul dengan orang yang hidup. Kadang-kadang kita pulang dirasani, di depan kita tersenyum, kita pergi dirasani. Cuma kata beliau ada zikir, yang kalau kita baca zikir ini, ketika kumpul sama orang, kemudian kita pergi, biar nggak dirasani oleh orang-orang yang masih duduk di situ, disuruh baca bismillah, alhamdulillah, dan salawat serta salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum pergi, baca bismillah, alhamdulillah, salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah aman, tidak bakal diribah, tidak bakal dirasani, dibicarakan sesuatu yang tidak kita sukai. Kemudian ketika seseorang ngerasani orang lain, sudah kita pahami tadi bahwa ini adalah termasuk hak sesama hamba yang kita harus minta halalnya. Cuman khusus untuk ghibah ini agak sedikit berbeda, seperti umumnya hak-hak tidak, jadi agak sedikit berbeda dari umumnya hak-hak sesama manusia. Ghibah ini ngerasani orang lain ini, kalau sampai terdengar kepada orang yang kita rasani, kita ghibahi, itu kita harus minta maaf, minta ridho, dan terangkan bahwa saya habis ngerasani sampean bersama fulan-fulan, saya ngerasani begini, jelaskan sedetail-detailnya. Ini madhab kita, madhab Syafi'i. Ya berat ini. Tapi kalau menurut madhab Imam Malik dan madhab Imam Abu Hanifah, enggak, cukup global saja, minta maaf. Saya tadi ngerasani Anda. Nggak usah diterangkan ngerasaninya apa. Cukup global saja. Ini kalau versi madhab Imam Malik dan Imam Abu Hanifah. Tapi kalau madhab Imam Syafi'i tidak cukup seperti itu. Jadi harus kita datang pada dia, minta maaf, saya tadi ngerasani Anda bersama fulan, saya mengatakan Anda begini, terangkan detail. Ini menurut madhab Imam Syafi'i. Kapan ini harus kita lakukan? Kalau orang yang kita ghibai, kita rasani, kita bicarakan hal-hal yang tidak ia sukai, itu mendengar bahwa kita ngerasani. Baru itu. Akan tetapi, kalau itu belum sampai kepada mereka, cukup menyesal dan mintakan istighfar untuk orang yang kita rasani. Itu sudah cukup dalam menggugurkan dosa. Kalau ini sudah kita lakukan, sudah cukup. Walaupun setelah kita menyesal dan kita memintakan istighfar untuk orang itu, kemudian baru terdengar kalau kita habis ngerasani, sudah tidak perlu, sudah gugur dosanya. Jadi ghibah itu asal tidak sampai kepada orang yang kita rasani, cukup kita menyesal dan memintakan istighfar untuk orang tersebut. Sebagaimana di dalam hadis tadi, beliau membacakan salah satu hadis, kurang lebih artinya siapapun yang ngerasani seseorang, kemudian dia memintakan istighfar untuk orang itu, maka istighfarnya dia akan menjadi kafaroh, tebusan atas apa yang dilakukan. Dan tidak perlu kita untuk datang kepada dia, tidak perlu, malah tidak baik. Habis kita ngerasani orang, tindakan ngerasani sudah menyakiti. Kalau ghibah kita tidak sampai pada orang itu, jangan kita datang minta maaf, saya tadi ngerasani sampean, apalagi terangkan tafsir sama fulan-fulan, Anda itu kayak begini. Ini akhirnya kita menyakiti perasaan dia dua kali. Tadi ghibah sudah menyakiti, sekarang kita datang mengulang itu, siaran ulang, menyakiti untuk kedua kali. Jadi nggak perlu, kata beliau. Kemudian itu ketika sampai, sekali lagi beliau menjelaskan bahwa menurut madhab kita, madhab Imam Syafi'i, ketika minta maaf terangkan secara detail Anda ngerasani apa, tidak cukup secara global. Begitu juga dalam madhab kita, madhab Imam Syafi'i, ketika kita punya utang misalnya, kemudian kita minta agar supaya utang itu dibebaskan, ini harus tahu orang yang ngutangi berapa jumlah utangnya. Nggak cukup saya punya utang pada Anda, oh iya berapa jumlahnya, pokoknya ada. Nah, orang yang kita hutangi, orang yang menghutangi kita itu lupa jumlahnya berapa, ya sudah saya maafkan. Tidak cukup ini kalau madhab Imam Syafi'i.
harus disebutkan jumlahnya. Karena bisa jadi orang itu mengira utangnya sedikit, makanya dimaafkan. Tapi kalau seandainya dia tahu utangnya besar misalnya jumlahnya, tentu tidak akan membebaskan. Atau mungkin tidak akan membebaskan. Karena itu pembebasan hutang yang jumlahnya tidak jelas itu tidak cukup menurut madhab kita. Sebagaimana di dalam taklek tolak, ketika suami punya hutang pada istri. Kemudian suami bilang, kalau kamu membebaskan aku dari hutang-hutangku kepadamu, maka kamu saya ceraikan. Suami bilang gitu pada istri. Istrinya, ya sudah saya bebaskan. Bagaimana, apakah jatuh tolak? Kalau istri tidak mengerti jumlah hutangnya berapa, maka nggak jatuh tolak. Karena hutangnya nggak bebas. Tolaknya ditaklek dengan pembebasan hutang. Sementara hutangnya majhul, maka tidak bebas, otomatis tolaknya juga tidak jatuh. Kemudian kata beliau, ketika kita ghibah seseorang dan ghibah itu sampai pada orang itu, tadi dijelaskan bahwa kita harus minta maaf dan diterangkan detail. Ini kalau masih mungkin. Kalau sudah tidak mungkin lagi untuk dilakukan, maka perbanyaklah istighfar untuk orang itu. Jadi mintakan ampunan kepada Allah atas kesalahan orang-orang itu. Ini yang harus kita lakukan ketika tidak mungkin kita untuk meminta maaf dan menjelaskan secara detail. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kita dibantu oleh Allah untuk bisa melaksanakan semua hak kepada Allah maupun kepada hambanya, dan semoga kita selalu dibantu oleh Allah untuk selalu menyesali kesalahan-kesalahan kita dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. فالغيبة قال العلماء مراتع النساء أي البساتين التي يمرحن فيها، ومزابل الأتقياء لا يقربونها يبعدون منها كبعدهم عن النجاسات، وفاكهة الفقهاء أي غير الأتقياء. في فقهاء أتقياء وفقهاء غير أتقياء. فاكهة يتفكهون بها، حلاوة المجلس حقهم لا بد يذكرون أحد. ولهذا قال بعضهم من غيبة الفقهاء قولهم فلان الله يهديه. قال الإمام الغزالي فلان الله يهديه، ولو أردت له الهداية لو دعوت له بعد الصلاة في السر، لكنك ما أردت أن تدعو له بالهداية، ظاهره دعاء وباطنه غيبة، إنما أردت إظهار عيبه أنه على نقيصة ونسأل الله يهديه. ففيه معصيتين، معصية الغيبة ومعصية تزكية النفس، كأنك أنت تزكي نفسك وتنقص ذلك المسلم، وهذه معصية والعياذ بالله. أما الفقهاء الأتقياء فهي مزابلهم، هذا الفقهاء غير الأتقياء، فقهاء اللسان جهلاء الجنان. فإذا كان حيا تطلب العفو والمسامحة منه، إذا مات تجتهد في الاستغفار له أو الصدقة عنه حتى يرضيه الله عنك. كما عندك مال حق إنسان بترجعه له، ما هو وجدته حيا رده، ما هو عرفت لورثته، ما عرفت له وارث تتصدق إلى روحي بذلك المال وتنوي به أنك إن وجدت يوما صاحبه أو وارثه أعطيته ذلك المال. فإن كنت فقيرا ما معك شيء تؤدي به ذلك المال فاجتهد في الاستغفار لذلك الشخص، كما قد ذكر الإمام الشعراني: من علم أن عليه حقوقا مالية أو عرضية كغيبة ونميمة ونحو ذلك تيقن من ذلك وتعذر عليه أداؤها ما أمكن، فينوي أولا نية جازمة أنه إن تمكن فعل ذلك، إذا رزقني الله مال بعطي صاحبه، لكن ماشي عندي ذهين، فيجتهد في الاستغفار له كما قد ورد، فذلك كفارة. ثم بعد ذلك قال الإمام الشعراني يقرأ 12 مرة من سورة الإخلاص وسورة الفلق والناس، وبعضهم ذكر أيضا آية الكرسي قبل ذلك. في كل ليلة يقرأ ذلك ويوهب
ثواب ذلك لمن له عليه حق. عرضي كغيبة أو مالي لم يستطع هو أداءه، ما عنده شيء، فإن الله سبحانه وتعالى يرضيه عنه يوم القيامة ويقول: بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على حبيبك ونبيك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأثبني على قراءتي هذه وأوصل ثوابها إلى من له علي حق، فإن الله يرضي عنك يوم القيامة. الله سبحانه وتعالى يرضي عنك. اللهم وأثبني على قراءتي هذه واجعل ثوابها في صحائف من له علي تبع من عبادك، تبع من عبادك، تبع من مال أو عرض، واجعل ثواب ذلك في صحائف من له علي تبع من عبادك من مال أو عرض، فإنه يكون ذلك كفارة لك ويرضي عنك يوم القيامة الله سبحانه وتعالى. وقد ورد في الحديث أن هذا العبد الصادق في توبته النادم على ما فعل يقول يوم القيامة يطالب ذلك العبد: الله يا رب خذ لي حقي من هذا ظلمني، هذا اغتابني. إذا صدق العبد في ذلك وندم بينه وبين الله فإن الله يرضي ذلك العبد، يقول: يا عبدي انظر لهذه الجنان. قال: هذا نعيم عظيم يا رب. قال: تدري لمن هذا؟ يقول: لمن هذا؟ قال: يا عبدي هذا لمن سامح صاحبه، إن سامحت صاحبك فهذا حقك. فقال: سامحته يا رب، إيش بقى عذابه ما بيفيدني؟ فيقول: خذ بيد صاحبك وادخلا الجنة، خذ بيد صاحبك وادخلا الجنة. لهذا اختلف العلماء: هل الاستغفار، هل التوبة تحتاج إلى تلفظ باللفظ أو يكفي ندم بالقلب؟ المعتمد أنه يكفي ندم بالقلب لقوله صلى الله عليه وسلم: الندم توبة. وقيل لا بد من تلفظ لقوله تعالى: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه، ثم توبوا إليه. نعم، المعتمد يكفي بالندم، الندم بالقلب. قال صلى الله عليه وسلم: الندم توبة. نعم. وفي الحديث: ما علم الله سبحانه وتعالى ندامة في قلب عبد إلا غفر له قبل أن يستغفر. إذن الندم بالقلب. نعم، الندم بالقلب. والأحسن أن يجمع بين القولين بالندم والاستغفار باللفظ. يستغفر الله سبحانه، إذ وعده الله سبحانه وتعالى بالمغفرة: وأن استغفروا ربكم إنه كان غفارا، كما قد ورد عنه صلى الله عليه وسلم: من أعطي الاستغفار أي وفقه الله إليه أعطي المغفرة من العزيز الغفار سبحانه وتعالى. ولا يجب مفارقة تلك البقعة التي عصيت الله فيها، ولا مفارقة ذلك الثوب الذي عصيت الله فيه، بل ينبغي أن تحدث طاعة في ذلك المكان الذي عصيت الله فيه، في ذلك الثوب الذي عصيت الله فيه، ثم بعد ذلك تفارقه وتصدق بذلك الثوب، حتى يكون تلك البقعة ما هي شاهدة عليك شاهدة لك بالطاعة، كما ذلك الثوب شاهد عليك بالمعصية شاهد لك بطاعة الله سبحانه وتعالى. إلا إذا كان أنت كلما جيت هذا المكان أو هذا تتذكر المعصية وتكون عندك لذة، كما بعضهم في العطلة الصيفية، يتذكر أيام، كنا أيام في العطلة الصيفية أو يتذكر تلك المعاصي ويلتذ بها، والعياذ بالله. هذا مصيبة، هذه ما هي توبة. هنا هل السؤال: هل يجب تجديد توبة كلما تذكرت المعصية؟ الجواب لا. فهمت؟ الجواب لا. نعم، إذا كنت تتذكر المعصية وتحس لها لذة وشهوة هنا يجب عليك تجديد التوبة كلما تذكرتها. أما إذا كان لا تتذكر لك الندمان على ما فعلته خلاص تكفي تلك التوبة. لكن ينبغي لك أن يكون ذنبك نصب عينيك حتى تكون دائما زيادة في الطاعة، زيادة في العبادة، زيادة في الاجتهاد بينك وبين الله سبحانه وتعالى، فتكون في الترقي وتدخل تحت قوله سبحانه وتعالى: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. ما يغفر لك فقط، بل يبدل سيئاتك الماضيات بحسنات جديدة فضلا من رب البريات سبحانه وتعالى. Masih berkaitan tentang ghibah, menggunjing orang lain. Dikatakan bahwa ghibah ini kebunnya atau tempat rekreasinya para wanita perempuan. Dan ibarat sampah, tempat sampah bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi mereka akan menjauh karena takut kotor. Ghibah ini menjadi camilannya atau buah-buahannya fuqaha, ahli fikih. Tapi ahli fikih yang nggak takwa. Karena kata beliau tadi, ulama ahli fikih itu ada dua model. Ada ulama ahli fikih yang takwa, ada yang tidak. Nah, ulama ahli fikih yang takwa ini hobinya ngerasani orang lain. Jadi kalau udah kumpul, itu senangnya ngerasani orang lain. Dan termasuk ghibah cuman samar. Yaitu ketika menyebut seseorang kemudian ditambah Allah yahdi. Jadi fulan Allah yahdi. Ini zahirnya doa. Kalau secara zahir artinya semoga Allah memberikan hidayah kepada dia. Menyebut nama orang kemudian semoga Allah memberikan hidayah kepada dia. Ini zahirnya doa. Tapi aslinya batinnya ini adalah ghibah. Kalau memang serius mau mendoakan seseorang, doakan setelah sholat ketika Anda sendirian, bukan di hadapan orang lain. Anda mendoakan semoga fulan mendapatkan hidayah ketika banyak orang. Ini dosanya dua. Pertama dosa ghibah. Karena secara tidak langsung Anda telah menyebutkan orang ini punya kekurangan sehingga Anda mendoakan supaya dapat hidayah. Di depan orang, bukan ketika sendirian. Ini dosa ghibah. Kemudian dosa tazkiyah. Anda berarti mensucikan diri Anda sendiri dan menganggap orang lain tersebut yang Anda sebutkan ada di bawah Anda. Nah, ini termasuk ghibah yang samar. Orang-orang yang seperti ini, senang hobinya seperti itu, fuqaha yang seperti itu, ini fuqahaul lisan, juhalaul janan kata beliau. Fikihnya hanya di lisan, tapi di hatinya tidak ada fikihnya sama sekali. Kemudian ketika kita ghibah pada seseorang, atau kesalahan apapun kepada orang lain, kalau dia masih hidup kita minta maaf pada dia. Kalau sudah meninggal maka mintakan istighfar untuk dia, sodakohlah dengan diniati pahalanya dikirimkan untuk orang tersebut, insya Allah orang itu akan dibuat ridho oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau berkaitan dengan harta, maka kembalikan hartanya pada dia kalau masih ada. Kalau sudah meninggal kasihkan pada ahli warisnya. Kalau tidak ketemu pemiliknya, ahli warisnya juga tidak ketemu, maka sodakohlah dengan diniati pahalanya dikirimkan kepada yang bersangkutan. Tapi tetap ada niat yang kuat ketika itu. Kalau seandainya suatu saat ketemu pemiliknya atau ahli warisnya, maka Anda akan mengganti. Ketika ada orang pernah melakukan kedoliman pada orang lain berkaitan dengan harta benda, mau mengganti tidak punya uang, bagaimana? Maka selama belum punya uang, selama belum punya harta untuk menggantinya, kata beliau, seriuslah, sering-seringlah memintakan istighfar untuk orang itu. Imam Sya'rani mengatakan, siapapun yang ingat kalau dia pernah punya kesalahan pada orang lain, ingat punya kesalahan pada orang lain berkaitan dengan harta benda atau lainnya, dan kesulitan untuk minta maaf, kesulitan untuk mengganti, apapun alasannya, intinya kesulitan, belum bisa untuk mengganti, maka apa yang harus dilakukan biar kita nanti selamat dari dosanya di hari kiamat, selamat dari tuntutan nanti di hari kiamat? Ada beberapa langkah yang harus dilakukan. Yang pertama, niat yang kuat, tekad yang kuat untuk mengganti kalau sudah mampu. Sekarang belum mampu, belum punya harta, niatkan dalam hati sekuat mungkin bahwa suatu saat nanti kalau dia punya harta akan mengganti. Yang serius niatnya. Kalau ketemu orangnya akan minta maaf. Kedua, perbanyaklah memintakan istighfar untuk orang tersebut. Yang ketiga, bacalah setiap malam, kata beliau, surat Al-Ikhlas 12 kali. Jadi baca surat Al-Ikhlas 12 kali, kemudian surat Al-Falaq, surat An-Nas, sebagian menambahi ayat kursi. Jadi Al-Ikhlas 12 kali, kemudian surat Al-Falaq, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi setiap malam. Kemudian kirimkan pahalanya kepada yang bersangkutan. Itu.
Jadi bacalah bismillah. Setelah baca semuanya itu baca bismillah, alhamdulillah. Kemudian Allahumma salli wa sallim ala habibika sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa asibni ala qiraati hadihi wa ausil sawabaha ila man lahu alayya haq. Baca bismillah, alhamdulillah, salawat dan salam kepada Rasulullah SAW, keluarga dan para sahabatnya. Kemudian mintalah pada Allah, ya Allah, berilah aku pahala atas bacaan yang aku baca barusan. Dan sampaikanlah pahalanya kepada siapapun yang punya hak atasku. Nah, ini insya Allah dengan melakukan ini, nanti di hari kiamat, kalau kita belum sempat menggantinya, di hari kiamat ketika orang tersebut menuntut kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menunjukkan surga, istana di surga yang begitu indah dan begitu luas. Kemudian orang yang nuntut tadi disuruh lihat, itu kamu lihat istana yang indah itu, surga-surga yang indah itu. Akhirnya dia penasaran, milik siapa itu wahai Allah? Allah menjawab, bagi siapapun yang mau memaafkan temannya, memaafkan saudaranya. Kalau kamu memaafkan temanmu ini, memaafkan saudaramu ini, maka surga itu untukmu. Kalau tidak, ya terserah kamu. Akhirnya melihat itu, kata dia, tidak ada gunanya ketika temanku disiksa, terus aku tidak mendapatkan apa-apa. Lebih baik aku dapat surga. Akhirnya dia langsung, ya Allah, aku maafkan semua kesalahan-kesalahannya. Apa jawaban Allah mendengar ucapan itu? Sudah, tarik tangan temanmu ini, ajak untuk masuk surga bersama-sama. Nah ini, jadi ini fadilah dari amal yang tadi disebutkan. Kemudian ada pembahasan baru, taubat itu apakah harus diucapkan dengan lisan atau cukup penyesalan dalam hati? Menurut pendapat yang kuat, yang muktamad, taubat itu yang penting penyesalan dalam hati. Jadi tidak harus diucapkan dengan lisan, baca astagfirullah, astagfirullah, enggak. Cukup penyesalan di dalam hati. Menurut sebagian pendapat harus, tidak hanya menyesal dalam hati, tapi juga harus diucapkan dengan lisan. Berdasar pada firman Allah Subhanahu wa taala, wa anistaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaih. Beristighfarlah kalian kepada Tuhan kalian, kemudian tobatlah kepadanya. Jadi ayat ini secara zahir mengharuskan untuk istighfar. Kemudian diikuti taubat, yaitu penyesalan. Karena intinya taubat, rukun utama taubat itu adalah penyesalan, sebagaimana dalam hadis an-nadam at-taubah. Penyesalan itu adalah taubat. Nah, yang lebih baik kata beliau, kita gabungkan dua-duanya. Kita beristighfar secara lisan, kemudian juga kita menyesal di dalam hati. Allah itu ketika melihat penyesalan di dalam hati seseorang atas maksiat yang dilakukan, maka ketika itu Allah akan mengampuni dosa-dosanya sebelum dia beristighfar. Nah, jadi yang paling inti di dalam tobat ini penyesalan. Ketika seorang menyesal, seketika itu pula akan diampuni oleh Allah sebelum dia mengucapkan istighfar. Tapi tetap lebih baik kita barengi istighfar. Karena sebagaimana dalam hadis, siapapun yang dibantu oleh Allah lesannya untuk beristighfar, maka Allah akan memberikan ampunan kepada dia. Kemudian pertanyaan berikutnya, ketika seseorang maksiat di suatu tempat, apakah dia harus pergi dari tempat itu? Misalnya di rumahnya, dia melakukan maksiat, apakah dia harus pindah dari rumah itu? Atau dia maksiat mengenakan pakaian tertentu, apakah harus dilepas pakaian itu, tidak dipakai lagi? Yang muktamad tidak harus. Justru kata beliau tadi, kalau ada seseorang maksiat di suatu tempat, sebelum meninggalkan tempat itu lakukan taat di tempat itu, sehingga nanti tempat yang habis dibuat maksiat tidak menjadi saksi jelek, tapi menjadi saksi kalau dia melakukan ketaatan di tempat itu. Setelah itu mau disedekahkan, lebih baik. Kemudian orang maksiat menggunakan pakaian tertentu, jangan langsung dilepas pakaian itu, kemudian tidak dipakai lagi, karena dengan begitu bisa jadi nanti dia jadi saksi buruk di hari kiamat. Tapi lakukan ibadah, sholat sunat atau yang lain misalnya, menggunakan pakaian itu, sehingga bisa diharapkan pakaian itu menjadi saksi baik kelak di hari kiamat. Setelah itu sedekahkan kepada orang lain. Kecuali kalau ada orang maksiat di suatu tempat, kemudian setiap dia datang ke tempat itu, teringat kembali maksiat yang yang pernah dilakukan di tempat itu, dan dia menikmati dengan
dengan nostalgianya, dengan ingatannya itu. Jadi sebagian orang kayak gitu, pergi ke tempat wisata ketika liburan, maksiat ada di situ, dan setiap dia melewati tempat itu, dia mengingat kembali maksiat yang dulu dilakukan dan senang dengan ingatan itu. Jadi senang dengan maksiat, bukan menyesal. Bukan menyesal. Lah kalau kayak gini, jangan Jangan mendekati lagi tempat tersebut. Biar Anda tidak mengingat kembali maksiat yang dilakukan dan Anda menikmati hal itu. Kemudian pertanyaan juga berikutnya, ketika orang melakukan maksiat kemudian bertobat, setelah bertobat dia teringat kembali maksiat yang dulu dilakukan, apakah dengan begitu tobatnya menjadi rusak? Ini wajib tobat lagi, atau ini adalah maksiat baru yang harus ditobati ulang? Jawabannya tidak. Kecuali kalau ketika dia ingat, bukannya menyesal, malah seneng. Ada orang pernah melakukan maksiat, tobat, kemudian teringat lagi maksiat yang ia lakukan dulu itu. Ini bukan maksiat baru yang harus ditobati, bukan. Kecuali ketika dia ingat, bukannya malah menyesal, malah seneng. Lah ini dosa baru yang harus ditobati. Ketika orang melakukan kesalahan, seperti tadi, maksiat menggunakan pakaian tertentu di tempat tertentu, kemudian dia bertobat dan melakukan kebaikan ada di situ, maka sesuai firman Allah di dalam Al-Quran, illa man taba wa amana wa amila amalan sholihan ulaika yubadilullahu sayyiatihim hasanat. Orang-orang yang, kecuali orang-orang yang bertobat, beriman dan beramal soleh. Orang kayak gini, setelah melakukan maksiat, tobat, beriman dan beramal soleh, ini bukan hanya diampuni dosa-dosanya, tapi dari luasnya rahmat Allah, kesalahan-kesalahannya, kejelekan-kejelekannya tadi diganti oleh Allah dengan kebaikan-kebaikan yang sangat banyak. فالتوبة النصوح التي يكفر الله بها السيئات ويبدل الله تلك السيئات بحسنات هي الندم الجازم. علامتها الإكثار بالاستغفار باللسان ومقرونا بندم الجنان والإقلاع بالأبدان وترك صحبة سيء الخلان، لأنك ما بتستمر على التوبة. إذا أصحابك فسدة ما بتستمر على التوبة. إن استمريت شهر أو 3 أشهر أو سنة فترجع في السنة الآتية إن استمريت على صحبة سيء الخلان، هي الأصدقاء، أصدقاء السوء. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول المرء على دين خليله فاختر لنفسك صحبة طيبة تستمر طاعتك وتستمر استقامتك، فلا تغتر بمن تاب وإن حمل الكتاب وقام في المحراب لكنه لا زال مصرا على مجالسة وصحبة أهل الفسق والفساد. لا بد يرجع في يوم من الأيام. فقد قال المرء على دين خليله أي صاحبه فلينظر أحدكم من يخالل. إن أردت استمرار الله الخير لك فاجعل لك صحبة طيبة واترك الصحبة الفاسدة. وأن أردت الرجوع للشر وإن تبت الآن بترجع إلى الشر، أنت استمريت على الصحبة الفاسدة. فسائر الأخيار تكون من الأخيار كما قال مولانا فخر الجود الشيخ أبو بكر بن سالم من جالس الأخيار حظي بالمعارف والأسرار ومن سائر الأشرار لحقه العار والنار. نسأل الله العافية والسلامة. الله يرزقنا وإياكم صحبة الصالحين ومحبة الصالحين ويجعل صحبنا كلهم من الصالحين ويخلقنا بأخلاق الصالحين بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم. فقد ذكروا في توبة سيدنا الفضيل بن عياض، ذكر الإمام القشيري في رسالته، قال إيش؟ قال سيدنا الإمام القشيري قال كان فاسدا وكان عاصيا قاطعا للطريق حتى الناس يخافون يخرجون بالليل، خائفين من هذا الفضيل، خائفين. كيف هذا؟
فيقطع الطريق عنه. خرج ذات مرة وقد تواعد مع امرأة ليزني بها، فبينما هو يتسور جدار بيتها إذ سمع تاليا يقرأ القرآن ويقول: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله، فاهتز وانتفض. فإذا يقول قال آن لقد آن لي لقد آن، ألم يعني قال قد آن للفضيل الرجوع. فبينهما فوجد خرابة، وجد الناس خائفين، يقول يلا بسرعة قبل ما يجن الليل بيأتي الفضيل بيقطع الطريق علينا. ويقول يا إله إلا الله، فأنا في معصية والمسلمون خائفون مني، إيش من عبد شقي. فقال يا رب إني تبت إليك، وجاور في الحرم المكي وصدقت توبته مع الله وندم، حتى صار من العارفين بالله، وصار كثير رجعوا للهدى والتوبة على يده، لأن المريض يعرف الدواء. أنت إذا مرت بآسم لمبون أو حموضة، فإذا تقول للناس شو الدواء كذا، لأن أنا قد جربت هذا الدواء، عشت ألم المرض وعشت لذة العافية، وأعظم مرض هو المعصية، فأنا عشتها، فما أريد أن أحد يعيش هذا الألم مثلي، فأنا أوصيكم على الدواء، فهو أعرف بالدواء لمن ذاق طعم الداء. الله يخلصنا وإياكم من أدواء القلوب، ويعزنا بالطاعات ولا يضلنا بالمعاصي والمخالفات. كان كذلك عبد في بني إسرائيل أطاع الله سبحانه وتعالى 20 سنة، شاب في طاعة الله، لكن جاء إبليس الخسيس يقول ايش هذا، أنت شاب شبابك، قم أعطي نفسك لذتها، ثم بيأتي وقت عليك ارجع إلى الله. أخرجه الإبليس الخسيس من طريق الطاعة إلى طريق المعصية، حتى في 20 سنة هو في المعصية ثاني، فبلغ حتى صار في الشيب في رأسه وفي لحيته، فنظر نفسه المرأة إلى متى هذا وأنت في هذا الشقاء؟ لماذا ما ترجع إلى المولى سبحانه وتعالى وتتوب إلى المولى سبحانه وتعالى؟ فقال استحي من ربي، أطعته 20 سنة، فنادى ربه يا رب أطعتك 20 سنة وعصيتك 20 سنة، فهل تقبل توبتي إذا أنا رجعت إليك؟ قال يا عبد، نودي في سري بصوت لا يسمعه شخصا يقول أطعتنا فأحببناك وعصيتنا فتركناك وتركتنا، أطعتنا فأحببناك وتركتنا فتركناك وعصيتنا فأهملناك. الله سبحانه وتعالى يمهل العاصي لكن ما يهمله، إن تاب قبله، لكن إذا اصر أخذه وقصمه. وعصيتنا فأمهلناك وإن رجعت إلينا قبلناك. ففرح ورجع إلى مولاه وتاب من معاصي الماضيات، وعزم عزما جيدا أن يبدل سيئاته الماضيات بحسنات جديدات، فتلك التوبات الصادقات التي يكفر الله بها السيئات ويبدل بها السيئات إلى حسنات. فالله يبدل سيئاتنا بحسنات ويحفظنا من فعل السيئات ويفقنا لفعل الطاعات، بجاه حبيب محمد سيد السادات صلى الله عليه وآله وسلم. Taubat yang serius, yang dengannya Allah akan menghapuskan semua kesalahan, bahkan menggantinya dengan kebaikan, ini tidak cukup sekedar istighfar saja, tapi ada beberapa yang harus dilakukan. Yang pertama adalah penyesalan yang sebenar-benarnya, penyesalan yang serius, betul-betul menyesal atas maksiat yang dilakukan. Orang menyesal itu serius apa tidak ada tandanya. Kalau dia penyesalannya memang serius, maka penyesalan di hati itu akan terus dibarengi dengan istighfar yang ada di lisan. Itu tanda berarti penyesalannya serius. Yang kedua, istiqla', harus menghentikan maksiat yang dilakukan. Jadi nggak cukup menyesal tapi terus melakukan. Istighfar tapi sambil melakukan terus maksiat tersebut. Nggak, harus dihentikan maksiat itu.
Kemudian yang ketiga, jauhi teman-teman yang bisa mengajak kepada kejelekan. Teman-teman yang fasik. Ini harus ditinggalkan, dijauhi sejauh-jauhnya. Kalau tidak, Anda mungkin bisa tobat sebentar, tapi tidak bakalan langgeng. Beberapa hari kemudian pasti akan kembali melakukan maksiat tersebut. Sebagaimana di dalam hadis Rasulullah SAW pernah menjelaskan, almaru ala dini khalilih. Seseorang itu akan mengikuti agama teman dekatnya. Karena itu harus pilih-pilih teman. Dan kita jangan pernah tertipu ketika ada orang dulunya maksiat. Kemudian dia bertobat. Serius tobatnya. Kemana-mana bawa kitab. Dia selalu ada di mihrab untuk beribadah. Tapi tetap pergaulannya dengan orang-orang fasik. Dengan orang-orang yang suka berbuat maksiat. Orang kayak gini pasti. Yang tobatnya serius tadi, kalau pergaulannya tetap tidak menjauh dari teman-teman yang jelek, pasti suatu saat akan kembali lagi kepada maksiatnya seperti dulu. Maulana Fakhrul Wujud Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim, beliau pernah mengatakan, siapapun yang berkumpul dengan orang-orang baik, maka dia akan kecipratan ilmu pengetahuannya, asrornya. Tapi siapapun yang berteman, mendekat pada orang-orang jahat, maka dia akan kecipratan aib dan akan terjerumus juga ke dalam api neraka, waliyadzubillah. Kemudian beliau tadi berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita untuk bisa sering-sering berkumpul dengan orang-orang soleh, dikaruniai cinta kepada mereka, bisa dikaruniai akhlak seperti akhlak mereka dengan barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kisah taubatnya Sayyidina Fudail bin Iyad yang disebutkan oleh Imam Al-Qushairi dalam Risalah Qushairiyah. Imam Fudail bin Iyad ini seorang al-arif billah yang dulunya adalah mantan penjahat. Beliau ini dulunya begal. Kemudian segala maksiat dilakukan. Suatu malam beliau janjian dengan seorang perempuan yang dicintai, mau zina. Waliyadzubillah. Jadi janjian. Malam-malam dia naik tembok, naik pagar gitu, mau ketemu kekasihnya itu, mau berzina. Ketika di atas tembok, ketika dia naik tembok, terdengar bacaan salah satu ayat Al-Quran yang bunyinya alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Bukankah sudah saatnya bagi orang-orang yang beriman untuk hatinya khusyuk, berzikir kepada Allah. Mendengar ayat itu hati beliau tersentuh dan tergetar untuk taubat. Akhirnya beliau mengatakan sendiri, mengatakan bala wallahi qat'an. Benar, demi Allah sudah saatnya bagiku, bagi Fudail untuk kembali bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya beliau bertobat dengan tobat yang sebenar-benarnya sampai akhirnya beliau diberi makom yang sangat tinggi oleh Allah Subhanahu wa taala dan termasuk orang-orang yang al-arifin billah. Itu. Bukan hanya menjadi orang yang al-arifin billah, kemudian beliau menjadi sebab taubatnya banyak penjahat-penjahat yang seperti beliau. Karena apa? Karena beliau sudah merasakan penyakit maksiat. Penyakit itu yang paling parah adalah penyakit maksiat. Beliau pernah merasakan maksiat seperti yang mereka lakukan. Dan beliau kemudian menemukan obat. Jadi beliau faham betul apa obatnya maksiat ini, apa obatnya maksiat ini. Karena itu banyak orang yang bertobat berkat beliau. Seperti orang yang punya penyakit asam lambung. Kemudian menemukan obat, sembuh dengan obat itu. Maka tentu dia akan lebih paham obatnya penyakit ini apa. Gitu. Karena dia sudah punya pengalaman. Gitu. Kemudian juga ada kisah lain salah seorang hamba di kalangan Bani Israel dulu. Dia ini ketika masih muda serius ibadah. Selama 20 tahun tidak pernah maksiat, ibadah terus. Kemudian dibisiki setan. Kamu ini apa-apaan, masih muda kok sok giat ibadah. Kang mecakang kata orang. Itu. Kok masih muda eman, nikmati hidupmu, masa mudamu. Akhirnya dia terbujuk oleh rayuan setan itu. Akhirnya dia maksiat. Sama maksiatnya seperti ibadahnya tadi, sampai 20 tahun maksiat terus. Setelah itu kemudian mulai muncul uban di rambutnya, di jenggotnya, sudah muncul uban. Ketika melihat ubannya itu dia kemudian mulai sadar, sampai kapan saya akan melakukan maksiat seperti ini? Uban sudah tumbuh, sudah keluar. Nah, ini sampai kapan saya akan terus maksiat?
Kemudian dia mengatakan, bermunajat kepada Allah, ya Allah, saya dulu taat kepadamu 20 tahun, kemudian maksiat 20 tahun. Kira-kira kalau saya taubat kembali, apakah engkau akan menerima aku? Kemudian dia mendapatkan jawaban dari hatinya. Jadi ada semacam bisikan, itu di dalam hatinya dijawab oleh Allah, wahai hambaku, dulu engkau taat kepadaku sehingga engkau menjadi orang yang aku cintai. Kemudian engkau meninggalkanku sehingga aku pun meninggalkanmu. Engkau maksiat kepadaku, akhirnya aku masih memberikan waktu, tempo kepadamu. Orang yang maksiat itu, Allah itu la yuhmil. Allah tidak akan membiarkan orang maksiat seenaknya berbuat apa tanpa ada balasan. Enggak. Allah hanya memberikan waktu saja. Kalau di dalam waktu jeda itu digunakan untuk tobat, Allah akan mengampuni. Tapi kalau tidak, maka adab Allah akan sangat pedih sekali. Engkau maksiat kepadaku dan aku pun memberikan waktu tempo untukmu. Nah, dan kalau kamu kembali kepadaku, maka pasti aku akan menerimamu. Nah, setelah mendapatkan bisikan dari hatinya itu, kemudian dia bertobat serius dan akhirnya tobatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah berkenan mengganti semua kejelekan-kejelekan kita menjadi kebaikan, dan semoga di masa mendatang Allah menjauhkan kita dari perbuatan-perbuatan jelek dan selalu diberi taufik untuk melakukan kebaikan. يقول المولى سبحانه وتعالى في آخر هذا الحديث القدسي لأجل أن لا يأس العبد من رحمته ويخزي الخسيس إبليس الذي يفرح بيأس العبد من رحمة مولاه سبحانه وتعالى، قال يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض أي بملء الأرض، إيش جبت له؟ خطايا ومعاصي ملأ، ثم لقيتني يوم القيامة، جيت ووقفت بين يدي الله سبحانه وتعالى حال كونك لا تشرك بي شيئا، كنت خالص التوحيد لله، لست في قلبك شيء مخالف لتوحيد الله، ومصدقا بكل ما جاء به حبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، قال لأتيتك بقرابها مغفرة. ايش بأجازيك؟ بأجازيك بقرابها أي بملء الأرض مغفرة، وهذا للمشاكلة، وليس المعنى أن هذا قدر مغفرة الله، لا، مغفرة الله واسعة جدا لا تحدها سماء ولا أرض، لكن هذا جاء به للمشاكلة، مثل ما كان قرابها معصية فكان قرابها مغفرة. نعم، فينبغي في مثل هذه الأحاديث إذا جاء بها الداعي إلى الله سبحانه وتعالى إنما يأتي بها لناس صادقين مع الله غير متساهلين في أمر الدين، يأتي لهم بهذه الأحاديث حتى لا يأسوا من رحمة الله. أما أناس متهاونين بأمر الدين إذا سمعوا بمثل هذه الأحاديث يزيد تهاونهم بالدين. فهناك أحاديث صحيحة فيها الرجاء لكن تأتي بها لغير المتهاونين، وأحاديث الرجاء إنما تأتي بها للمتشددين على أنفسهم الذين يحاسبون أنفسهم، تقول لا تيأسوا من رحمة الله، قال الله في الحديث القدسي كذا، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث كذا، حتى لا يأسوا من رحمة الله ويرقبوا في رحمة الله ويكثروا من طاعة الله سبحانه وتعالى. والله يوفقنا وإياكم لطاعته ويحفظنا وإياكم من بليته ويجعلنا عبيد إحسان وامتنان لا عبيد امتحان، بجاه النبي محمد سيد الأكوان يا رب العالمين. Kemudian di penghujung terakhir, di penghujung hadis ke-42 yang sekaligus hadis terakhir dari kitab Arba'in Nawawi ini, di dalam hadis qudsi Allah berfirman, ya ibna Adam, wahai anak cucu Adam, wahai manusia, innaka law ataitani bi qurabil ardi khotoya, sesungguhnya jika saja engkau datang kepadaku dengan membawa seisi bumi kesalahan yang sangat banyak sehingga memenuhi isi bumi kalau diwujudkan secara nyata. Tsumma lakitani la tusyrik bi syai'a la ataituka bi qurabiha maghfirah. Kemudian engkau datang kepadaku nanti di hari kiamat dan tidak ada kesirikan sedikit pun di dalam hatimu,
maka pasti aku akan mendatangimu, akan aku balas kamu dengan maghfirah, ampunan yang juga seisi bumi. Nah, ini untuk musyakalah, istilahnya musyakalah. Jadi karena dia datang membawa seisi bumi kesalahan, akan dibalas oleh Allah dengan seisi bumi ampunan. Tapi bukan berarti jangan difahami pengampunan Allah hanya segitu saja, enggak. Pengampunan Allah jauh lebih besar daripada itu semuanya. Nah, hadis ini difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala agar supaya orang yang maksiat, sebesar apapun maksiatnya, jangan pernah putus asa dari rahmat Allah. Dan ini untuk mempermalukan iblis. Iblis itu bisiki pada sebagian orang agar supaya dia putus asa dari rahmat Allah ketika kesalahannya besar. Nah, Allah ingin mempermalukan iblis bahwa bisikan iblis itu tidak benar. Sebesar apapun kesalahan seseorang, kalau dia serius dalam taubatnya pasti akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini hadis sahih. Hadis sahih. Nah, cuma kata beliau, kita di dalam menyampaikan hadis seperti ini bukan kepada setiap orang. Hadis-hadis yang isinya roja, harapan besar kepada rahmat Allah seperti ini tidak bisa disampaikan kepada semua orang. Ini hanya disampaikan kepada orang-orang yang memang serius kepingin bertobat dan dia tidak meremehkan hukum-hukum Allah, tidak meremehkan agama. Ini yang dia memberatkan dirinya sendiri sehingga dikhawatirkan putus asa dari rahmat Allah. Kita sampaikan hadis-hadis semacam ini. Jadi tidak kepada setiap orang. Kalau orang meremehkan agamanya, kita kasih hadis seperti ini, tambah ngawur dia, tambah delurung istilahnya. Nah, tidak boleh disampaikan kepada semua orang. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah berkenan memberikan taufik kepada kita untuk selalu melakukan ketaatan dan dijauhkan dari malapetaka, dan semoga kita semuanya dijadikan hamba-hamba yang selalu menerima ihsan dan imtinannya Allah, anugerah-anugerah Allah, kebaikan-kebaikan Allah, bukan ujian-ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Imam Nawawi, masyayikh wa talamid al-akhdana. Muhammad Abdullah Latif al-Jani, syurah الأربعين النووية جميع العلماء العامة والأولياء الصالحين، أن الله سبحانه وتعالى يعلمنا ما جئنا ويوفقنا العمل بما علمنا خلاص فيما عملنا يا رب العالمين، ويوفقنا لكل خير ويجبنا كل شر نبوص ونضير، ويبارك لنا في الأولاد والبنات يعشقون العلم يعشقون الأولاد، يبارك في الأحوال كلها يجعل مصروفها بطاعة الله وطاعة النبي، وكل نعمة أنعمها بالله سبحانه وتعالى علينا ووفقنا فيها لطاعته وطاعة حبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، يعاملنا معاملة أهل الخير ويوفقنا لكل خير ويوفقنا لصحبة الأخيار ويجعلنا من جملة الأخيار بجاه النبي محمد المختار، وخلينا من كل خلق حليم كل خلق حميد كريم بجاه النبي محمد رؤوف رحيم يصد الموضوع والناس وبلغنا الأعمال على أحسن حال وأنعم بال في خير ولطف وعافية بجاه النبي وآل النبي بسر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. الضالين آمين. ربنا تقبل منا وتقبل علينا واغفر لنا رحمنا والمحبين والحاضر والناظر والسامع ورحمة من عندك تغنينا بها عمن سواك، وصلى الله على سيدنا وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.